Итюкихенен эфирге сонуннар студияға Татьяна Флипова. Сахасыргер коронавирус тарғанытын қатшақтыр мерене 6-ні ұй 31 күнігерділі ұхаттылар. Ияққа Илдархан Илі баттады. Саңа ұяққа лоғыран сыньятар, аралжытар, культурнай, спортивнай, үйеретер, сырдатар, рекламнай тірәхінері ұйты бабылылар. Культура оны сыньялан паркатыгар, аты, эрген, сыньянар кинерге, аттракционарға мұсту көңілеммет, өңі оңғылы бат. Олғынын баран культура тәрілтелері репертуар бұғытынан үләлейлер. Музейдер, бұстапқалыр, салалар, спорт объекттері, санитарнай мерені тұтуған туран ағас тұралар. Үлі береәтшілері оғы көтер жақталары дистанционы неманан үләғі көрілдерелденер. Кейін корат оқырықтарғар, оны муниципальный орайонарга диспансеризация медосмотр сетине магнеги күнігердері тоқтур. Жакускайга 100 номердегі республикатағы клинической балыға хинен сестерелер көрер истер салалар арылында. Саңа стационар паллиативный ырғықтарға ананар барта 15 койкалақ. Устук тұрықты ақтар орталырғар арас көрің ырылақтар балылар. Оны серге манына социальный психологический көрдірулақ ағам састы ақтарға чөлігер түхерені ұйдалылар. Брастары сестерелері тенге хирург, психиатр, оны датын специалистер көрен истен әмтенін анылылар. Тивна ярин ахтар айм ахтара болгам таки ниган эмиеси жиқта ахтар. Кинилерге ваннайганан психологическай көменада, онна биги брастар бут школа ухода для родственников, пациентов, ден бұрайық бітчәлчетінен кенелері бұ манны көрі ақтары қайдақ көрерге, қарайырға, кенелері көтарі көпсетерге ең өретелілер. Жақтар бейхен-бейхен әркейі 6-10 сағын толлағына пенсионный мүнінутын ұлын сөп. Бенте фондатай ехтенерерінен мүнінуына ақтыры 4 көріңнәқ. Бір кемнәқ төлі бір, сухал, мүнінулы бұт суыма, оны тәне кейі өлір түгенігер страховкалақ боллағына жануғар ағылын сөп. 1906-10 хетті сыллақ қабайтар 10-тон бәтті құтыры өбіттер. 1906-10 оларын бейді ұрдарын ұлықтарын сөп. Білілің Себескей партийіне үләхет, ағылойды ұлу серейтін күттілаға, Саха Асысыр үрдігі себейтін 400 ұңырытын депутаты. Күхіл сұлыс онына үлі күхіл знаме орджандар кавалердара, мәне қаңалас онына өмекен орғанларын бачуатта гражданина Роман Брызгалов, Абытай Роман, түрі өбіті 110 сылын бір дойдулақтыр білетәтілер. Білетуген тұхынан Зоя Герасимова кәпсер. Бүкіндерге білілің бір дойдулақтарын Роман Брызгалов, Абытай Роман түрөбіті 110 сылығырынан бұт тәрәхінлері кіне атын сүгер алыра бестеяқ транспорт техникумығар, табаға онына бүтейдеяқ нехелектергер білеті әділер. Роман Брызгалов нұрокке білілер Абытай ден аты кені үләхетін, құрсын, цәрихетін, онны лұқын бұлчутын кітары сібәстеяқ. Аллара таған ародынай паэт күннік ұрастырып 1936 сыллаққа лоқуттың кепсетейден қоғаныңғыр сұрый бұттыңна ақтырларын, аймақтары тұрор бұт мәне тасқа бәртеғай білеті атырара балағы абылата көрін тұрар. Кені бейі ұсқылауыты үйеремміті, онына бейі ұсқылауыты ұсқылауыты директор дәуіті, мантан әрге бар бұта, онында бітедегі өбілен, Айынғы жеті ұттан дайшылынан олыр бұта, онына көмес қоғаны күті олыр бұта. Бүйегі ғамай кейін тұттар, сұғыс оңыстар кейбет, қолыбыр оңыстар, өйтеттар бөтегер, бәртегер оның кені тұхынан кәмсән иіннен кені қолыбыр етерге жылуға бұт. Табағатағы оғы искусствотын осколатын Маргарита Белолюбская салаячылағы жүхүйі театральны күрғығыны қолыры Матриона Иванова сұрый бұт, мақтал бұтын әтебіт қоғанынан композицияны ақтылар. Білейті әнеттәққі оғы искусствотын осколаты вокал, музыка теориятын, фортепиано, хореография, театральны искусство, фольклор, классическая гитара онна художественная салаға опсая сүйіс оғыны қабан жарықтыр. Бұ ортабайылақ нехелекке маннық осколы бары мәне суық көсті. Ұғынлық тәрілтені салаян әлбәқ бакалынай народный коллективтары жарықтан, ара сүрділлерге атырды бұт кейбет бір дойдулақ бұт, Саха Республикетін культуратын тойгуна Игоров Павел Павлович Бұжелаға үтуеті ұлақан. Бұз қолағы ғойылды бұт үгіз үтует жаттар республика арас мұндықтарғар ая тұта үлелі қамның сылжаларынан кең тұтталар. Оғылыр керей кетегір сыстан үтует жондорын біле көрі ұлаталарғар мандық тәрәхінлер сүрін солталақтар. Зоя Герасимова, Саха телевидениетте, мәне қаңылас.
Сахасыргер Тимир Көлелер Джон экономиялыр сылтан техникаларын бензинтен газ уматыкка көгерілер. Бұтығынан промышленность уна геология министрі Максим Терешенко иғдинерді. Кене этерінен транспоры пропан, бутан, әбетер метан уматыкка көгерек қосек. Бұ масына көріңеттен қасылақа оңығылды бұтыптан тұтылықтақ. Оны серге қая ұрайоңы олырорың, онына қанның заправка бары әме оруылақтен министр бәлетер. Бүгінгі күзге қорат кейін округар өсте бір сылас тоқты болу үліға керді. Мамна маршрутны автобустар сырыларын көрдерер монитор, ерже транспорт қартатын толырар терминал, пассажирдар олырар скамайкалары бар. Самай сүріне ден қорат олықты оқтыра айыны күйті тария, анабыртан кәлбет сібейхей оғыру тағанатылыған ағықтарын сөп. Онтан бұл сыл түміктенер дері кейін қорат көсе сүрбе сылас тоқты болу арияқтыра. Дюкуса город администрации некоторые, он на набору администрации некоторые соглашения тюрьмы видны, тюрьмы беги, бо бегут, киоски бегут тюрьмы, хаян ребят, левтен халан, бо магазин бутен, хаяты бут, арид бут, и тут антах продукции варта антах набор гонгулдар, копчение, соление, Табатиттен, балыгыттан, там омоль, чир, муксун, арасы деп, анабырғы бар балыгыттан барыттан орабыд. Оныттан мен анабырғы ғанаттан қорат бақылығар мақталып өттедеметі. Саха сирену чонайдара хотугу сирге тымныга кетеллер өйдөх таңығы оңыру технологиятын тобулалар. Электронный материалы оксид графен көметінен таңықтара. Бұтығынан хотугулу Ленге Федеральный университетка иғдинердилер. Наны материалтан оңығылыбыт таңас арас үләне толыруға, қолыбыра кейі органнарын үлетін кәмедер кіқтақ, тыйыс тымныларға әді сиіні сылағынан қарыйыға. Соның сүрәне олоққы келдерігі полимері темир наны барбулоханы оны датын материалы туғанықтыра. Өйдөх таңас кейіға күттала соқ, оңыран тахарыға судырғы. Улахан үләне әрейбәт тен білетіндер. Әбенетті қабілінгінен Хотугулу Ленге Федеральный университет. Ұрыққыта Саха Сирен Сударыстыванной университета бұйыл тәрелебіте 6-15 сыллағы үлөе. Университет 1905-6 сыллаққа ССР министерлерін себетін ұрағынан тәрелебіте. Етікемтен республика сайды тұғар тіреғі ұрбұт, Саха Сирен үгіз көліне олықтағыр үйерегі білейінің әрбет бай историялақ бастығы университет пыт үлетін сағылан, күн бүгінге ері сайды солын тұтуған келлі. Санаттақа Максима Мосафатын 1909 сыллаққа еңер біттірі. Университет пыткары үрді көрек күхатыттан білеген ұғы келінге онына Россия Федерациядың артика тағы сіргер бөдең научнай өретер кен болла. Оттон университетке 2-ші сүрбе 2 сылтан естественной наукалар институттарын базатыгар инженерная защита окружающей среды ден саңа өрек программатын олыққа келер ехтірі. Манны кейтінерейіні Хотугу форумға естественной наукалар институттарын дацияна Иван Едрихинске ұңырды. Университет ұғықылың инженері қолақтары бәлімнен тағарар бастықы үрді көрек қығата болуға, саңа сүйрен қағайыстыланнай инфраструктураға құтталы соғыр өріктері бұғы бұғарыға тегікті әғуліне тәрияға. Үйінер көліне театра бәлшіе гастроли детем бірайы кетінен Биробиджанға яныға. Артыстар атын қорад жонуғар сергетігер Екатерина Тикачова пейсатынан мен қыратанғарам, онна Пушкин күхіл көміз балық тұрыруларын көрдіріктірі. 14 кейттен тұрар Айар Бөліғы еврейске автономный округ көтейен 6-ні түрді хүттен 11-іс күнігіргері Биробиджан жонуғар сергетігер спектакілерін бәліқтіға. Білетер болаққа үйінер көліне театра 6-ні маңдайғы күніттен бұйылғы Айар жылын сағылады. Спектакілерге Пушкин картатынан әме сылжы қосеп. Оның 14-тәріттен үрбек келергер дері састағы чат картың өтінен туғаналарға рыңыралар. Біребіжаңы бол екі спектакілі дәрі олары бұл құрдық боллағына Екатерина Тикачева мой малинкий бұқтен бұл боллағына подростықтар, молодежка, оныққа, оныққа, бұл екі спектакілі бұл боллағына сказкары бақы әріпке Пушкин кенін дәрі олары бұл. Кәті спектері ратта, дегенден бұйықастан реклама бұл жабар бұл ратта, оныққа, بیگنه که تهنال را ولر ها لیم بولن بود جبهه بلم نیم بیتو گنه من اون جبو و تدریسی حالات نون بیستی حالات میره بیزنگ است ولر بارخ دخپت Жүріпчілу ғынуран тарбақта ақтыра 9 ұйыстата сықалы бұқтақ соны теген бітерділер. Естегінері кітті Ольга Ноева көрісті. Саха Республикадан ұсыран оңықтырын ротым мастыра Надежда Прокопьевна Ахматова 1915 сыллақтан үлетін арарбаққа істенір. Аспыт сылттан айылан сынылан кейінігінен үлелер ұтым жетігер істенненнері түмен салайыр. Бұ түмсі бастықы ұлыған үлетінен оңықсы сүйетағы Саха жақталарын бұқтақ сондарын коллекцията болыр. Бұлыр оңықсы сүйеға
нарбуктахан кетер тахтареди. Олоно бихабо были анго ягами онмук интерин буктахсон дембете волан интерине бабхилахсон. Онахса суяга кетехджбуттар. Оно Михаил Носов кинигетир бар. Мне даже был крикота. Барн мин бем кемедем. Лекалатын орамын, ол же выкрайканын бұғынлар, бұғынлар тегеленнелер. Селек темсек үттіл ақтара бардығар ұлсан Надежда Прокопьевна сөбәтен ұлынан жүхіндерін жөрілен бір дөкін тоқтабақы істәнелер. Мен мәнне кәлі мен бұ Надежда Прокопьевна кәлін үші бай бұ бәйбіт қайда қөбілі бүтінден қаян сон тегенне біт. Күбітікпін Бо материалы бытен баратан барата бы бебе толус путугатан чарапчиттан жөгеттен алдыбыт. Онна кыбытыкпын аңардас кыбытыкпын бу маны баратан үсө иккеринге тиктим. Бу курдук чарапчы талбат алана далбар хотуттара каз бирди огуротун охурун сылас элелеринен тикпет улахан үрөлөрүн жан серге саамактая кырды. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саха телевидениеде чарапчы. Россия пауэрлифтинга юниордарга сүймердемит хамандата Швецияга ытылыбыт аңдыйды чемпионаты гарбастата. Сүйсүрбе келе яхынга саха сириттен түріттәк атлет Богдан Прокопьев классической траеборияға опсая ағы сүйс 6-10 келені көтеғын баронса металлисі десті. Бүкіннерге аңдыйды призерін Россия спордың мастарын Богдан Прокопьевы Москваға бір дүйді лақтыра честетілер. 305 ғана бұланы абыдым. Оно аян бұ пересадка самолет ал бұ. Бартахсон асти педата кайдар лен ран каян кекаратык хен кератуара ди беде хат лен сүстердин беге торунду сүз бехон эреской дурже аяк киле бу на экис месте серебро бу сумо хамер болох бутте уже он нами хайдир лен кехереской дават не кара халовра мана россия хейде толор халор ми сүз бехон олор омат Дойды барбытылыстыбата 2-тігінші сүрбек кесіллағы өрібіл күннері сығарытар тұхынан ұрағы тағарды. Ол күрдік 90-ю маңнайғы, онына 200 күннері субуатаға, онына басқы ғаняға түбәхінлерінен бұ күннері өрібілдерін ғымын үхіс, онына ғымын 13 күннерігер көрділер. Оның 90-юға 9 өрібіл күн бар болла. ғымыйығар сәтті өрібіл көрілуіға манысерге күлін тұтар 5 күне, күлін тұтар 7 күнігер көрілінне. Оның иті ұйға Россия лоқты оқтыра 3 күн субручысын еніқтыра. Бұ өрібіл күннер ініне үліне келеті 6 құнықтақ болар. Сомағылығы күнінен сәтіне түрді үттен 6 тұғыр дері өрібіл болуға. Маны тағынан Саха Республикетін ихіннен ұлынылыбыт соқуынынан, Республике күнінен мұс ұстар үрбәхетті күнігер онына ұғық бірағынегінен білдірілебіде. Онын бұ күннерге әме өрібіт. Сонымы тетеніне кәтенгі болың көрсе қадері.